السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله. Watukufu, ili ritsidjorenga wakati mwindji wa ulinda wandru, uka ngasina retard déjà, owalio Farantsa ngwaona 20h18 oharimwa ze montre zendao ndro. Mimi nilio Nairobi ngamina 23h18 oharimwa ze montre zendao ndro. Na harimwa wanantsihu washashi pvanu wararu, waili wararu, ngamina msafara wa mahala, ili après yapvo ndjo uredjei Dubai ze ntsihu zinu, tsihale yapvo bidi niredjei Dubai. Hauka tsihale yapvo ngamina msafara wa Saudia, Arabie Saoudite, na ndrongoo zindji na zindji. Yapvo tsibakishana na ntsihu washashi deux à trois, ili ridjo upveza ripveze ridjihundre iho yentsi rendawo ridjusize yapvo tsena direct ridjivurize iho Dubai, ba ngapvo hazi zindji zirilindao Dubai. Watukufu wa Islamu, ili ntsidjorenga wakati mwindji, emana o wakati usa wende mwindji, emasihu yasa yende, na rindjiye ho ndziani ritowe fatiha, uka leo masihu yahe djumwa, masihu ya kabuli dua. Na pveze ritowe fatiha uke masihu yahe vendredi, yanu masihu ya kabuli dua, masihu ya kheri, masihu ya baraka. Ripveze ritowe ye fatiha, Mwenyezi Mungu yarinike eza kheri, Mwenyezi Mungu yarinike eza baraka, Mwenyezi Mungu yarinike maisha mema, Mwenyezi Mungu yarinike unono, yarinike na bahati ndjema. Usiku wa leo ngaridjoka uhadisi, hadisi wokao ngamdjoka huishiliya, owendji. Ngedjoka hama c'est la première fois djoka hishiya. Owendji, c'est la première fois. Bof, owendji, c'est la première fois djoka huishiliya. Nde hadisi yahe mndru wambwa Samiriyu, au Samiriyi, yavumbulwa harimwa e Qur'an. Ewo ndopvi Samiriyi? Ze habari zahe bidi zike msomo, zirisomese sontsi piya. Bof, na zike msomo. Ra mwanamme, ra mwanamshe, ra mbaba, ra mdzadze, ra koko, ra mbaye, ra mhuu, ra mtiti, ze habari za Samiriyi na zirisomese sontsi piya. Ewo indopvi Samiriyi? Samiriyi au Samiriyu, ewo indopvi bo fundi? Hakika nyi udo some Qur'ani, sha eka tsi uzisa mndru yapvo, ye Samiriyi wondo, ewo harende, eza djirinde, ye Qur'ani ivumbwa mndru wambwa Samiri, harimwa suratu Twaha. Sha ngami sûr ka haina mndru ulo yapvo, kana ushinda yanambiye. E Samiriyi wondopvi, e hazalwa ndahupvi, eza djiri hindrini? Yeze habari izo, zenda hata zavumbulwa harimwa e Qur'ani mndru wambwa Samiri. Ya Samiri. Bofu. Izo ibidi zike msomo wahatru na. Hata si karitsudjuwa wondopvi Samiri. Waislamu haina mndru nabuwe mashishiyo ndro. Haina mndru yabuwe matso ndro. Haina mndru yapveze yare salamu. Leo ntsina ndrongoo zindji. Ndrongoo mbili basi. Ndeze habari za Samiri. Na question très drôle, ye réponse plus que drôle. Basi, ndeze ndrongoo mbili izo. Fundi, narindje ho ndziani. Ndeze habari za Samiri, zabidi zirisomese sontsi piya. Après, ngapvo suala la hadja, ye question yo ngiyo très drôle. Sha ye réponse ngayidjoka plus que drôle. Ena ritowe fatiha bo fundi rindjiyo harimwa ze habari. Haina mndru nare salamu, haina mndru yadjibu ze salamu zadja pvanu, haina mndru yapveze yalalike le tengwe, yapveze yakaribise owananya, yawambiye: إني أحبكم في الله, je vous aime grâce à Allah subhanahu wa ta'ala. Raha ridja towa ye fatiha yahe masihu ya leo randjiyo harimwa e darasa, namneshelezi ze ntsidiwaze. Inshallah ntsina udiwaza. Sha mi mwanadamu, eka tsidiwaza, namneshelezi ze, raha ridja timize darasa omwisizoni, ritowe fatiha yaho wananyasi wadjihundrao Senegal. Fundi, eshelebe ka mndru andiso rongowa darasa wakati mndru djo hadiwaza, si wanadamu. Yako ndjoka udjikonsantre ndo amba aya za Qur'ani, hadithi na kiswa za husu Samiri, na djau na djau, zabidi zirisomese, mkini shane yesheleye, au ndiwaza. Ayizo, eka tsidiwaza, ho mwisizoni, Raha nedja towe Fatiha omwisizoni, na mneshelezi zo kabofu, ritsitimize darasa raha ridja towa Fatiha, yaho wandru wadjihundrao Senegali, hauka Senegali ngapvo plus ya wanazioni wa timu 5000. Fundi, plus ya 5000. Pvoko tsiparo enda iho, tsena mi henda iho, mmono muhadhara na ufanya harimwa salle pvoko hata Marseille kwadjodjo shinda ifanyiwa, harimwa salle nkunku ya djaza. Haizo, ngwao plus ya 5000 au plus ya yapvo, iho Senegali, na pvo randzi juzi uhondra leo situation ngiyo très grave, lazima wombelewa dua, déjà ngapvo watsanu wahafa, harimwa maraiya wa iho na majeshi, yapvo ngodjo ke situation ketsi nyangu, ngapvo maraiya wa Senegali na majeshi wahafa, déjà ngapvo wendji wa blessewa, ye maduka yabalwa, yaani ze université ziatakelwa, ze ndziya zibalwa, déjà hata ho mndru tso buwo mlango ambe ngondo ulemba hindru ndru yo kayitsi. Yapvo haina utsi nambe ndro dahoni ya hula yapvo, ye situation kayitsi nyangu. Hata riwono video pvanu, tsihale pvanu zaka upvira iho, wandru wakandza wabuwo mlango watawaze, waremwa maklijoni na tsidji maklijoni, tsidji mrama maklijoni ndopvi, wa Komori riwono tsihale pvanu harumwa ze video iho ngwao iho, wakandza watsobuwo mlango watawaze pvondze, ndo tsotawaza, waremwa maklijoni na matsidji ndriniwa, ndja hondani wabaya putu liwadjaye matso na fidjo, wa wanazioni watsokandza wabuwo mlango ndo tso hawende wa ulemba hindru, ndo tsobuwa wo mlango kamndru atawaze pvondze dja wo mlango dju ya ridi ya daye, kwadjashinda, waredjei ho shamburoni, wadjihundru ngwao harimwa situation ya matsozi na mdjadja na fidjo, haizo, Mnyezi Mungu na wahifadhwi o wananyasi ikao ngwadjihundrao iho Senegali, wontsi pia, nano wa Senegali wao, Mungu na wahifadhwi ne situation idjihundrao iho, Mungu apvehe amani, sha haswa spécial, ndo wanazioni wa Komori wadjihundrao iho. Haswa ndo wa Komori, haukana ngudjuo raiya mwinyi ntsi, yetsi sawa na mndru mdjeni, tsi bahi mnashioni, ulo hule na mdzadze wahe na mbaba wahe, ulo hule ne fami, yo tsi sawa. Ngarombo Mungu ya wahifadhwi wandru pia wadjihundrao Senegali, wandru pia, sha haswa haswa, ndo wanazioni wa Komori, mratsu ya baka bofu za barindi, hauka ye Msenegali, uwo nge daye na mtini zidjoka udjiri tsa bungo hawo, nge nguono hawo, ngudjuwe zo fanya, ngudjuwe langi, ngudjuwe izo pia, sha Mkomori, uwo mnashioni, ono umdzadze halo Farantsa, umdzadze halo Komori, yaani mdjeni, wodjoka mdjeni, ulo mahala pvwandji ya baya, tsi sawa na mndru mwinyi ntsi, yo différence. Watukufu wa Islamu, ena rindjie ritowe Fatiha, Mnyezi Mungu narinike za kheri, Mnyezi Mungu arinike za baraka, Mnyezi Mungu arinike maesha mema, wakati iyo, ritowe Fatiha rindjio harimwa ze habari za Samiri, ho mwisizoni, ridje ritowe Fatiha ya ho wananyasi wadjihundrao iho Senegali, Mnyezi Mungu ya wahifadhwi, Mnyezi Mungu ya wahifadhwi, Mnyezi Mungu ya wanike imani, Mnyezi Mungu ya wanike subra, Mnyezi Mungu ya wanike courage, ya wahifadhwi ne situation ilo iho ikao ngiyo très compliqué, o wakati nizamba unu. Mnyezi Mungu yanike ne ze fami zahao subira, Mnyezi Mungu awanike za kheri. Fundi, ena rindjie ho ndziani ritowe Fatiha. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Ye Fatiha ya leo ngibaliya ho swaliya Mtrume swallallahu alaihi wasallam, hauka leo nde masihu yahe djumwa. Eka ndja trompeha, eshele masababu leo tsi masihu ya djumwa, eshele bo wakati mndru diwaza. Amfikiri leo masihu yahe djumwa. Fundi, leo la nuit du vendredi. Yaani leo ya howa, maudu djumwa. Yawe karwafikiana bo fundi, mba tsomba ka bo fundi leo yo mercredi au mardi. Ikarwafikiana, yawe Fatiha ya pvasa ridjo hitowa. Baliya ho swaliya Mtrume swallallahu alaihi wasallam, hauka masihu yahe djumwa, rambilwa riswaliye Mtrume hakuu, rambilwa riswaliye Mtrume hakuu, hakuu ye masihu yahe djumwa, ba Mtrume ye huishiya haina mndru ikao haswaliya Mtrume ye masihu yahe djumwa. Ye masihu yahe djumwa, ze dua zo kabuli, ze dua zo udja ijaba, ze dua zo saatul ijaba, yawe karisa riwafikiana utiye j'aime ya bo fundi uka bo fundi leo masihu yahe djumwa. Yawe Fatiha ibaliya e masihu yahe djumwa, yawe haina mndru naswaliye Mtrume 100 fois, harimwa o ulime, harimwa e commentaire, harimwa e j'aime, uswaliye Mtrume 100 fois, wakati utiye ze niya zahaho wombeleye za kheri, ngandza umreshele ndro yambe heze baraka za heze swala salamu riswaliya o Mtrume, ye dua inu tsi tamani ya mdzadze hangu, au mbaba hangu, au mwana hangu, Mnyezi Mungu umnike ze habari ndjema za, umnike djao. Ye niya ndiyo, ngandzo mndru atrende yatiye iyo randzi ukana. Heze baraka, au heze fadhila, za heze swala ne ze salamu, au za he swala riswaliya o Mtrume inu, djailiya ze baraka zahayo, Haudja ze swala zahe hao zinu, zike unono wa mdzadze, hau mbaba, hau fulana, undre mdrume. Yaani, tamani ya mndru sha utsidiwaze utiye ye swalatu nabi. Ukana, tsitamani ya mndru fulani ye dua yinu, heze baraka za uswali ya mtrume, ze swala ne ze salamu za uswali ya mtrume, zikaye dalao, au zikaye unono, au zikaye kabuli, au yahundre djau, mndru atsidiwaze iyo, ika utamani ya mndru dua, au hudjitamani ukana, Mnyezi Mungu nike ndrongo fulani, au tsidjitamani ye dua yinu, unike ndrongo fulani, heze baraka za heze swala ne ze salamu riswaliyao mtrume, hauka mtrume hamba haina mndru djo swaliya mtrume, hakuu, Mnyezi Mungu ngudjo mnika ze haja zahahe, yamtole ze tabu, yamnike. Haizo, mtrume nde yarambiya harumwa ze hadithi, uka ika uswaliya mtrume, Mungu ye unika mndru ze haja zahahe, tsi bahi Mnyezi Mungu nde yahamba harumwa Kur'ani ukana riswaliye mtrume, yapvo haina udjoka utiya, tiya le dua iyo kana, heze baraka ne ze swala za uswaliya mtrume. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم. الحمد لله رب لا أريد سواه، هل في الوجود حقيقة إلا هو؟ لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم. الحمد لله رب لا نريد سواه، هل في الوجود حقيقة إلا هو؟ الطير سبحه والوحش مجده والموج كبره والحوت ناجاه والنمل تحت الصم الصخور قدسه والنحل يهتف حمدا في خلاياه والناس يعصونه جهرا فيسترهم والعبد ينسى وربي ليس ينساه. اللهم صل وسلم على نبينا محمد. اللهم صل وسلم على نبينا محمد. اللهم صل على نبينا محمد. اللهم صل على نبينا محمد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد عدد خلقك ومداد كلماتك، كلما ذكرك الذاكرون وغفل عن ذكرك الغافلون. اللهم صل وسلم على نبينا محمد عدد خلقك ومداد كلماتك، كلما ذكرك الذاكرون وغفل عن ذكرك الغافلون. اللهم صل وسلم على نبينا محمد كما ينبغي أن يصلى عليه، وصل وسلم على نبينا محمد كما أمرت أن يصلى عليه. اللهم صل وسلم وزد وبارك على نبينا محمد، وزده شرفا وكرما وتعظيما، وبلغه المقام المحمود، واسقنا بيده الشريفة شربة لا نظمأ بعدها أبدا. صلى الله على نبينا محمد، صلى الله على نبينا محمد، صلى الله على حبيبنا محمد، صلى الله على خير خلق الله محمد، صلى الله على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلى الله على إمام الأنبياء والمرسلين، صلى الله على نبينا محمد، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. بسم الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله، ya Allah, ngariombao ye dua inu, ye masihu yahe djumwa, masihu ya baraka, Lailatul Djum'a, masihu ya kabuli yaheze dua. Ye dua inu ibaliya ze swala ne ze salamu za uswaliya Mtrume sallallahu alayhi wa sallama, heze baraka ne ze fadhila za uswaliya Mtrume ye masihu yahe djumwa. Haina mndru pvanu umnike ze haja zahahe, hauka ngoridjuo sontsi pia haina mndru ne ze haja zahahe. Re uzitsaho uzambo harimwa ulime, re uzitsaho uzambo ho rohoni, re uzitsaho wandziho commentaire, sontsi pia haina mndru ngumono ngoishiyo. Ze swala ne ze salamu za uswaliya Mtrume zikaye sababu urinike ze haja zahatru. Ze swala ne ze salamu za uswaliya mtrume, zahe dua yinu, yabaliya ze swala ne ze salamu za upvesheya mtrume. Djaaliya ze swala izo, ne ze sababu izo, ne ze salamu izo, zikaye sababu. Haina ulo na uwade, haina qualité ya uwade. Diabète, cancer, AVC, kyste, fibrome, mbwade za hitswa, za mba, za ifuba, za haina qualité ya tension, wade wa roho, wa fufuma, wade wa mazetwani, wa madjini, haina qualité za mbwade. Djaaliya ze swala ne ze salamu za uswaliya mtrume zike sababu haina ulo na uwade, uwade wa urohe. Re ulo pvanu, re utsi pvanu, yavumbulwa oharimwa edua yinu, yatamaniwa edua yinu, haina mahala yaliyo pvahe mninke unono. Nane ulo na haja umninke haja yahahe, sontsi piya rasi rilo pvandru watso pvanu wavumbulwa ha utamaniwa edua yinu, hauka mtrume sallallahu alaihi wasallam harambiya ukana دعاء المؤمن لأخيه المؤمن، دعاء المؤمن لأخيه المؤمن على ظهر الغيب مستجاب. Dua ya mndru isilamu yaombeleya omwananya isilamu, na ula yaombelewa wakati pvala, Mwenyezi Mungu humnika ze haja pvahe o mahala yaliyo, rangu haombelewa ni mwananya isilamu. Ya Allahu, yo nde mana ikao ngaritsahao haina ulo na haja umnike ye haja iyo rasi, ra haina mndru ikao katsi pvanu havumbulwa, ya wandzo yazaye, udjaaliye yazaye. Ya wandzo yahundre wana, udjaaliye yazaye. Ya wandzo yahundre mndrumme, mnike mndrumme isilamu wa sitara na kheri. Wandzo yahundre mndrumshe, unike mndrumshe wa sitara isilamu wa kheri na baraka. Wandzo yahundre hazi, wandzo yahundre maesha, wandzo yahundre mapapier, nationalité, situation, séjour, au récépissé, visa, msafara, permis, kodi, wandzo yahundre logement, wandzo yahundre maesha, wandzo yawahe nyumba, wandzo yahundre gari, wandzo yabuwe biashara, wandzo haina mndru ze haja alo nizo ngozidjuo. Sontsi piya haina mndru ngodjuo ze haja zahe. Umnike haina mndru ulo pvanu, mnike ze haja zahe. Nane utsi pvanu pvahe, yavumbulwa pvanu, mnike ze haja zahe. Nane djo hudja haishiliye dua yinu, haina wakati adjo hishi, reka ndo pvo mtsana, reka masihu, reka djiyo, mnike pvahe ze kabuli zahe, ya Rabbal Alamin. Ya Rabbi, urisamihi madhambi yahatru sontsi piya, rasi ro wadzadze hatru, ro wababa hatru, ro wandru washe, ro wana, na haina mndru urandzwa sababu dawe. Ya Rabbi, urisamihi madhambi, urinike rahma, urinike maghfira, urinike haina ndjema, urinike sitara, urinike bahati ndjema, uritukuze hunu duniani na akhira, urinike mwiso mwema, udjaaliye wakati ridjoka ulawa duniani, ripare le shahada, le kalima lahatru la mwiso likaye لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله. Djaaliya urinike umuri mwindji, longue vie, ya unono, na bahati ndjema, na urenda ndjema zindji. Uridjaaliye kari sari lawa duniani riwaswili makaburini, makaburi yahatru yadjaaliye yakayo harimwa ze jardin za mbepvoni, ya Rabb. Djaaliya makaburi yahatru yako harimwa ze jardin za mbepvoni. Utsiyadjaaliye yako harimwa ze ngama za mroni. Ya Allah, udjaaliye kari roho makaburini, ribaliwa ha furaha na raha. Ho waswili banguni kiyama, ritrilwa mbepvoni pvwatsina hisabu wala adhab. Ritrilwa mbepvoni sans jugement, sans adhab, ya Rabbal Alamin. Uridjaaliye riko harimwa djundju, harimwa e Jannatul Firdaus al-A'la. Tsena na ripviro harimwa wo mlango wambwao Babul Ayman. Nde Babul Ayman, ikao wadjoka upvira harimwa mlango uwo, ndo wadjoka undjia mbepvoni pvwatsina hisabu. Ya Allah, ridjoke milango ya mbepvoni ngiyo minane. Sha ngarutsahawo ya Allah, emasiku yake djumwa yanu urandzi, uritiyo harimwa e liste yaho wadjoka undjia mbepvoni, wapvire oharimwa omlango wambwao Babul Ayman, wandjiye pvwatsina hisabu wala adhab. Ya Dhal Jalali wal Ikram, urindjiyo harimwa e Jannatul Firdaus al-A'la, ripviro harimwa omlango wa Babul Ayman. اللهم يا ذا الجلال والإكرام, urire huri no mndro wa jahannam, urinike za kheri, uriruzukiye, rifanye hedji na umra, rasi ro warizaya ro wana re, ra haina mndru ndasi ya Rabbal Alamin. Urinike bahati ndjema ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi. Ya Rabbi, ya Rabbi, masiku yake djumwa yanu masiku ya baraka ya Rabbi. Haina ulo na hamu mtoleze hamu yalo nizo, ya Rabbi. Haina ulo na wana wapoteya wadunga bange, wadunga gurupu mbi, ya Rabbi. Haina ulo na wana ulezi, ndo wana, wadunga gurupu mbi, wadunga twabiya mbi, watowe wana wawo harimwa ze gurupu mbi izo, wadunze ndziya ndjema, watowe harimwa bange na règlement de compte na twabiya mbi, ya Rabbi. Ye ulo na wandru wafungwa, watowe ho prison waliyo, waredjeze famiyi zahawo ha furaha na raha. Ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi. Ye masiku yake djumwa yanu, Laylatul Jum'a, Laylatul Jum'a, ليلة مباركة، ليلة مباركة، ليلة الخير يا رب العالمين. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Haina walo na umani ho malahoni. E umani na mdzadze wahe, au mbaba wahe, au mdrumshe, au wana, au ze famiyi. Haina walo na umani na mivurano. Towa ze nyimani izo ho malahoni, wanike mwishiliano na baraka na maesha mema. Wabariki ye malaho. Haina yandjiya husuda. Au kandayi, hau mdru wa famiyi, hau le daho lindjiya husuda, hau yeye, hau handjiya masahiri, hau masahiri, hau matsomayi, hau blocage, towa ze husuda izo ne masahiri ne matsomayi, utowe ne ze blocage. Haina mndru pvoko, haina ndrongo yandzo yafanye kapvatsi zendawo, ye maesha ngayo madziro, hotsolive nyumba, hohula, ye maesha ngayo madziro, ye hali ngiyo ndziro, ya Rabbi, ye maesha ngayo madziro. Haina mndru pvanu ngomdjuo ngapvo walona hazi sha o mshahara kautsu watosha, kwatsu shinda wafanya mba ndrongo zizo mshahara. Na haina udjo lipvwa mshahara utiye baraka, ya Rabbal Alamin. Uritiye na imani ya ufanya ndjema, uridjaaliye rido swali, refunga tumu, resoma Qur'ani, urinike na taufiki, na usaidiya o watabi hawo, na usaidiya yaho, ili rilekeze akhira yahatru, ya Rabbal Alamin. Ya Allah, ya Allah, heze baraka za uswaliya mtrume, ya Allah. Mnyezi Mungu mtukufu, Allah, ikao wende warambiya harumwa ye Qur'ani, إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على نبينا محمد. Ya Allah, ikao nde warambiya uka we uswaliye mtrume wahaho, ne malaika wahaho uswaliye mtrume wahaho. Pvatsu si rahu amini, ra amini ye mitrume, riswaliye mtrume. Ya Allah, ikao nde wapveha mtrume, yarambiya ukana haina udjo mswaliya, Mnyezi Mungu ngodjo mnika ze haja zahahe, umtole ze tabu zahahe, umtole ze mbwade, ne haina tabu yalo nizo ngodjo zitowa, umnike za kheri. Ye Fatiha yinu ibaliya ye swala ne salamu ya uswaliya mtrume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات. Fatiha ya dua ya uswaliya mtrume, swala ikao ne ze salamu izo ngazidjo uritowa harimwa tabu na maesha madziro. وتقضي بها حوائجنا, swala na salamu ikao ngodjo rinika ze haja zahatru he swala iyo. وتستر بها عيوبنا, swala na salamu ikao ngodjo risitiri duniani na akhira. Swala na salamu ikao تفرج همومنا, ngodjo ritoleya ze hamu, urinike za kheri, hera wana, wana uwanike fahamu, na ankili, na msomo, haina mndru pvanu umnike ze haja yalo nizo, wende udjuwa haina mndru pvanu ze haja zahe, rizo ikao rizivumbuwa, rizo ratsu zivumbuwa, haina mndru pvanu ngomdjuo ze haja, nane utsi pvanu yavumbulwa pvanu, ngomdjuo ze haja zahe, nano wahafa wavumbulwa harimwa ye dua yinu, watamani walo makaburini, uwanike ze rehma na maghfira, uwatiyo harimwa ze jardin za mbepvoni, yande masihu yahe djumwa, ya Allah, oharimwa ze ntsihu zahe ayyamul bid, nde ze ntsihu ndjeu, zidja, ze ntsihu ndjeu, ikao haina mwezi ngapvo ntsihu ndjeu ndraru, tsasi ze ntsihu ndjeu zidja yaho wana djumwa, ya Allahu. Ngaso harimwa ze ntsihu ndjeu, ayyamul bid. Ya Allah, masihu ya djumwa, ya ze ntsihu zahe ayyamul bid, zatsanganya na mezi mitukufu ya ashhurul hurum. Ngasina twamaa ndjema haho ka ngodjo rinika ze haja zahatru, uritole ze tabu, urinike maesha mema, urinike unono, urinike maghfira. اللهم يا ذا الجلال والإكرام, rikubaliye dua yinu. الفاتحة. Amina. Ngarisomao ye Suratul Fatiha, hauka Fatiha iyo mifunguo, nde sura yaka ufunguwa ye Qur'ani, pvatsu ngarisomao ye Fatiha, ike mifunguo mema yahe maesha hatru, rasi ra haina mndru wa kheri nasi, nde mana risomao ye Fatiha, rambao Al-Fatihatu, mifunguo mema ya kheri na baraka, hauka Suratul Fatiha, iyo nde sura yaka ufunguwa ye Qur'ani yandise, ngeri dje randiso soma ze sura za dunga yapvo, iyo nde mana randisao ritimize dua yinu, ha hupveha ye dua, risome rambe Al-Fatihatu. Amina. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إنا نسألك علما نافعا وعملا ورزقا واسعا وقلبا خاشعا ولسانا ذاكرا شاكرا وعملا صالحا متقبلا ويقينا صادقا وإيمانا مستقيما وفضلا دائما ونظرا رحما وعقلا كاملا وصبرا جميلا وأجرا عظيما وسعيا مشكورا وذنبا مغفورا وجنة فردوسا ولقاء نصيبا. اللهم إنا إنا نسألك في هذه الليلة، ليلة الجمعة المباركة. اللهم صل وسلم على نبينا محمد صلاة وتسليما، صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي بها حوائجنا، وتستر بها عيوبنا، وتفرج بها همومنا، وتقضي بها ديوننا، وأن تيسر لنا بها أمورنا، وأن تغفر لنا بها ذنوبنا، وأن تغفر لنا بها ذنوبنا، وأن تشرح بها صدورنا، وأن تحفظنا بها من كل سوء، من كل حسد وسحر وعين. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك، ومن اليقين ما تهون علينا مصائب الدنيا، ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا أبدا ما أبقيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا، ولا مبلغ علمنا، ولا منتهى آذاننا، ولا إلى النار مصيرنا، واجعل الجنة هي دارنا. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها، وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنا نسألك الخير والبركة والرزق والصحة والعافية. اللهم اشفنا من كل مرض واشف مرضانا. اللهم اشفنا من كل مرض واشف مرضانا. اللهم اشفنا من كل مرض واشف مرضانا. اللهم لا تذرنا فردا وأنت خير الوارثين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم اهدنا بهداك. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. وارزقنا الجنة بغير حساب. وارزقنا حسن الخاتمة. وارزقنا الجنة مع الأبرار. وادخلنا الجنة مع الأبرار بغير حساب ولا عذاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا. اللهم إنك عالم بجميع حوائجنا فاقضها، وعالم بجميع همومنا ففرجها، وعالم بجميع عيوبنا فاسترها، وعالم بجميع ديوننا فأدها. اللهم اجعلنا لك شاكرين ولك ذاكرين وفي طاعتك راغبين وعن اللغو معرضين وللزكاة فاعلين. اللهم ارزقنا رزقا كثيرا بغير حساب، وألف بين قلوبنا واجعلنا من الصالحين، وأعنا عن الصلاة والقيام والعبادة يا ذا الجلال والإكرام، واغفر لنا ولجميع موتانا وموتى المسلمين. وصلى الله وسلم وبارك على حبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. سبحان ربنا رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين. والحمد لله رب العالمين. الحمد لله.